Келин келед, юйге киред, жол къоюгъуз. Эй, той этигиз, къонакълагъа къой союгъуз. Округлять этиб дей, выпендривать дей, былай. Келинни алыб келебиз, жол беригиз. Эй, бек ариуун сайлагъанбыз, ма кёрюгюз. Къолан кийиз жайыгъыз жолубузгъа. Эй, алгъыш аякъ тутдуругъуз къолубузгъа. Ашыкъма жырлаб, бошаб кетиб къалгъан. Къолан, вот, Газаев Алим, чыкъса аны жырлаб, как будто ол жырлай, кёз аллынга келе, вот эти слова, кёз аллынга келин алыб кел.